Koht, karakarahk sang karohng sang komwi. Se mweidohng komwi flat mwohn nan at mwohn. Nan wasahn kaudok, nan wasahn sarawi. Kasarawi kitail nan kupwuromwi. Pil tiki at mour, oh Lord. Mwohn at wia kapakap seli soahng teikan. Meet each and every one of us personally, oh God. On personal level. Komw kelehpw me mwahngih the best. The best to communicate. Unsekin omw men mahsen, unsekin omw men wia, unsekin omw men kamwahwih kitail. Kamwahwih kitail ong komwi. Pwehki komwi oh ong komwi, oh Lord. We bless you, we bless you, we bless you. We give you praise, we give you honor, we give you thanksgiving, we give you adoration. We look to you, O Lord. Hallelujah. We give you praise, we give you honor, we give you Well, welcome. Welcome each and everyone in the presence of the Lord. Kaun Sises Krais patehng wasa. Pwehki rahnwet ah wia first day en sapwellimatail ehupene ong rahn siluh en kapakap. Amen. Wia introduction pwe I kamehlele ekei kumwail sohte patohwan aio. Welcome kumwail akan me ahpwtehn peki pwong de menseng o. Kitail kak lopwolopwong Koht. Kitail live. Kumwail akan me mi pohn live. Kalahngan en kupwuramwail. Rahn siluh kitail pahn kapakap. So, ni ansou me kitail pahn kapakap, kitail pahn sohte uhdi. Kitail pahn sohte uhdi. Kitail pahn kohkohdo oh ni duwen kupwuren Koht. Ahpw komwi oh ngehi free. Ma mie sapwellimomwi seri, de mie mehkot komw men kohla take care, katuwei, take care oh pwurodo. Kaudok sohte pahn uhdi. Kapakap sohte pahn uhdi. Pwehki sapwellimomwi schedule sohte pahn uhdi. Me kahrehda ire men uhdi oh awih aramas en kasamwo ie. Ire men uhdi oh awih aramas en MC oh katanga atail program. Pahr wet pahn weksang soahng koaros me kitail anahne. I koasoiaier aio. Kitail pahn led by the Spirit. Kitail so much of socialize. Kitail so much of human agenda. Program en aramas. Kahrehda kitail kin kohpene, kitail kin miss out program en Koht. Hallelujah. Me kahrehda ma komw duhpek, komw pahn sang konehng. Kuloak 9 kitail tep, ahpw komw kak leledo mwowe. Pwe ansou me kitail tep, kitail sohte pahn uhdi, oh pil welcome mahs aramas nan presence of the Lord. It's all about God. Either you in or out. Kaidehk ansoun kamweit souleng me ansoun katohrohrpeseng. I mehlel, me kahrehda ma ke raparapahki program me aramas kin lopwolopwkin uhk, I'm sorry, it's not about you. Aramas pwe welcome uhk, aramas kapkapinga uhk, it's not about you, it's not about me. It's all about God, that you and me have an encounter. Oh, me pwurehng kuloak 12, sohte kak mehro lel menseng. Ahpw kuloak 2 mehn Pohnpei wie kokohl ie. Pwehki re iang kitail aio. Oh re manifest, re deliver sang kilikilang life. Pwehki they were hungry. A ma ke mihmi wasa, oh sohte receive, I feel sorry. Kitail rongehr mahseno. Kitail rongehr mahseno kapwilipwil. Nan tohn hungry and thirst, hungry and thirst. Ih atail motive, ih me kitail kohkihdo. Ma kitail sohte hungry and thirst, kitail mihmi nan wrong room, oh kitail pahn pwangada. Se men introduce rahn siluh wet. Kitail sohte pahn kohkohla oh uhdi. Kitail en pohnese, se me ahpwte kohdo. So, kitail pahn kohkohla. Ihte me kitail pahn kasilihda koasoiki ma Koht koasoiong uhk. Amen. E lel ansou me kitail solahr anahne kamwomweiong souleng. Kitail anahne mwahngih, pwe kitail komourla, kitail anahne tungoal mour. Ngehnen religion me bound kitail mehn Pohnpei, me kitail keieu atail imwintihti. E pil affect kitail emen me born again. Kitail sohte kak rong Ngehn Sarawi, kitail anahne wiepe oh ahnepe. Kitail anahne kamwakamwaid aramas. Kitail anahne katapaniki. Katakatapaniki mehkot me sohte noumw kesempwal. Sohte koasoiong me sohte kesempwal. Ahpw dahme motive nan mohngiong ansou me ke kin wia kaudok? Ke alehsang Koht? Ke wekila? Dipomw tangtang? Ngehn saut kadarohng? Kitail kin koasoia nan mwoatohng Koht wasahn maiau. Kaidehn feelings. Amen. Deliverance. Amen. Healing. Restoration. Kaidehn feelings. Atail kaudok sohte mihmi ni kokohn pahn. Ma ke pahn worship, but it's all about crying because of emotion, then kitail worship Satan. Kitail sansanki passion of God. Kitail sansanki what concerns the heart of God in these last days. Kaidehn mie samsam pwe lahpo, kapai loke ia de, ahi pwoudo kamedeke ia la de, nei seri kakatuo, kaidehn. Kitail wie sansanki dahme concern the heart of God. Oh kitail dehr idawehn, a kitail sohte kihong sacrifice. Kitail dehr kohdohng kaudok, nan kansenamwahu, sapwellime alehdi, a kitail sohte alehsang dahme ngoangkihla wiahiong emenemen kitail. Koapworopworki me sohte emen perfect wasa. Me kahrehda nan atail kaudok, kitail dehr kamwomwehda me kitail perfect. Kitail pahn kamwomwehda me kitail broken so that He can heal us. Mwein akan me sohte alehdi koasokoasoia ieu rahnwet, lakapw, pali. Kitail pahn mweidohng Ngehn Sarawi 10 hours of prayer. E kak oh e possible. E pil kak kihlaud en lihpwohng wasa rahn. Ansou me Ngehn Sarawi take over atail kapakap, dehr me kauhdi. Dehr me pahn kauhdi mwekid en Ngehn Sarawi a pahn ohla. Me kahrehda kapakapki atail heart pwe dehr wrong motive in the presence of the Lord. Dehr men sansalki doadoahk en Koht. Dehr men ale kaping me dokelahn Kauno en doke ie. E kolom nan presence of God, pwe e kak strike us dead. So ni ansou me kitail pahn tep kapakap, irail kan me mi nan list, nan schedule, me re pahn share mahseno, koasoia irail, sohte MC pahn sohte uhdi welcome, introduce mahs. Ke pahn prompted. Ma kumwail me silimen mi nan list en kumwail pahn share ong kitail mahseno rahnwet, komw pahn prompted, komw pahn step forward, pwe Ngehn Sarawi kihong komwi urge nan kapehd emen. Ih ansou met koasoi. Pahpa, mie download from God to you. Kitail koaros me born again, Ngehn Sarawi sohte men hold back, e men kihwei. Kahrehda sang me laud, lel me tikitik pahn ale. Ma ke duhpek, ma ke kasik, ma ke anahne, ke pahn ale. Ke pahn ale poison. A pahn mie revelation, a pahn mie mahsen en Koht. So, maing ko, pahn mie ma kitail rongosang RMC, I saik kilang microphone tepela. Ahpw maing ko, pahn mie ma. Pwe mehmen me led by the Spirit oh prompted, ke pahn kohdo ale, oh ke pahn koasoi. Amen. Itarehr atail program ih Koht. Kaidehk paliatail Koht. Kitail pahn aktikitik ni alialu ong Kauno. A pahn kasalehiong kitail. What I'm saying, for those of you who may not understand, the meeting this week will be different from all that we get used to. All these 3 days of prayer, we want to give Holy Spirit more room that He can invade our life, that He can transform us, that He can give us new things. 1 Corinthians 2:9, "No eyes have seen, no ears have heard, no mind have comprehended what the Lord has for those that love Him." Kitail dehr quote scripture. Kitail anahne experience what it's like. What you promised for me, Lord, I'm taking it. When we start prayer, if you're in the list to share the word, Holy Spirit will give you the nudge in your belly to stand up and share. No MC will be calling upon your name and introducing you. We know everyone. We are just family of God. Our focus has to be shifted from man. We focus on the love of God. We're living in the days where God really want to transform us. He can if we are willing. I don't want us to be afraid of God. He loves us. He's willing to reveal Himself to the lowly, to the broken. Even those who don't believe, He is willing to reveal Himself. Therefore, as we worshiping or praising, when you receive a download from heaven, from the oldest to the youngest, you are welcome to stand up and declare it. I believe the worship team have communicated, but I'm only giving introduction for this first day. Kalahngan. komw pwekada. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, Oseia 11:10, Kauno kin medewe pwe atail imwintihtio en kadar sapwellimomwi sarawi. Kitail kapakap upon scripture, what the scripture says. Allow God to roar in your mouth so that the enemies will leave your family, enemies will leave your life, enemies will leave your destination. You have the authority. legacy from years and years. I condemn it by your wrath in the mighty name of Jesus Christ. Loose it up, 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 loose it up. Even another way, spirit, I burn it. Another way, another way. Every one of them spirits, nan peneinei, nan tiahk, nan mwomwohdiso, nan fraternity, nan sukuhl. Hallelujah. name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah, Father God. I kauwehla, I kamwomwala, I kirehdi ni manaman en mwaren Sises. Not a religious spirit in this house, in the mighty name of Jesus. We bow down. Hallelujah. Hallelujah. We led by His Spirit, oh God. Yes, Shakahani. Thank you, Holy Spirit. Kalahngan en komwi. Sahm, Sounpadahk komwi. Se receive sapwellimomwi mahsen. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 Komwi en ale mahsen Koht rahnwet. Komw mihmi wasaht pwehki Kauno. De ke kohkihdo wasaht pwehki ke part of Kauno. Ma soang madamadau wet mihmi rehtail, ahi pahn dahme rahnwet. Kita kohkihdo wasaht pwehki Kauno. Kita kohdo wasaht pwehki Sises me kita anahne. Kita seiloaksang wasa me kita seiloaksang ie, pwehki Krais me kita raparapahki. Kita anahne Krais. Krais anahne komwi. Amen. Koht anahne komwi. Nan ansou me duwehte met, I kamehlele me kitail koaros wehwehki oaralap me kitail mihmi nan wihk et. Iei one last call. Amen. Eri ni kompoakepahi, sohte lipilipil soangen title da me komw anahne. I pahn ndahng komwi respect mahsen Koht. Pwe kitail kak alehda mahsen Koht. Praise the Lord. Amen. Amen. Mwohn mehkoaros, I men wauneki mehlel Samatail Koht oh kitail koaros, leadership kan koaros, oh pil mehlel wauneki komwi. Sohte wehwehki ma komw wehwehki ihs ngehi, ahpw kaidehn ngehi me kesempwal. I am just nobody trying to tell somebody about somebody to save my spirit. Amen. Amen. Hallelujah. Ni ansou me I receive message, I pahn iang kaweid rahnwet, I wiahki doadoahk. I question Kauno. I nda, Maing Koht, dahme ngehi ki? Ahpw I pekipeki rehn Koht en doadoahk. Ni ansou me I rongada, de esehda atail kapwukapw wihk et, I sengisengkihla. Pwehki Koht me lahn kaukaunop ei mour. Koht kaukaunop ei mour. Pwe I en onopada. Pwe I en kak iang kaunopada sapwellimen Koht aramas. Amen. Kita sohte kak kaunopada aramas ma kita saikinte onopada. Amen. Amen. Eri, ni ansou me I lahn kapakap, soahng tohto me Kauno Koht pwilikihdi rehi. Me I lahn kapilki, ahpw I lel wasaht, ngehi pekipeki rehn Ngehn en Koht en kaweidki mie, mahsanihong ie dahme sapwellime kan anahne rahnwet. Ni ansou me I wie kapakap, keieu ni Sisaria ladu tehu mwohdiong powe. E kilang me I wie wonohn mwomwohd, ah mwohdiong powe. I pahn sengiseng. Pwe ih kupwuren Koht ong komwi oh ngehi. Kita mihmihte ni lel Krais. Seri ehu wasa, serihkin serihn. Ese me ngehi me ah pahpa. Ih me kohkihdohte rehi mwohn rehi. I sohte wehwehki ia mwomwen relationship en Koht rahn wet me I kapakap. Ahpw me dahng komwi, me Koht raparapahkin komwi. Amen. Praise the Lord. Koht raparapahki irail kan me salongala. Amen. Ni ansou me I kapakap, inenen suwed, soahng me pil toutou duwe. Ni ansou me kihsang ei suwed, ni ansou me I saledek mwohn silangin Koht. Kahrehda, I sohte wehwehki dahme emenemen kitail kohdo wasaht. Ma title me ke wia, de dahme ke mihmi loale, me ke wia, kolokol rahnwet, I pahn dahme ke kihsang. Ke anahne kihsang. Amen. Ni ansou me I kihsang ei sehdo, saledek, I kak kaudok. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Kitail me lahn pirpirokirahmi Ngehn Sarawi. Kihsang dahme ke eseier. Pwe dahme ke eseier, sohte pahn kolukte nan ansou me duwehte. Ke dehr dependen dahme ke eseier. Ke dehr kohdo wasaht pwe ke dehr, I mean, ke dehr. Ke dehr kohdo wasaht pwe ke dehr. Koht pahn mwahuntehte irail kan me duhpek. Kitail rongorongo. Amen. Ma ke mihmi wasaht, ke ese ihs me manokehla. Ke dehr men ese ia. Wiahte dipwisou doadoahk. Me pahn deliver sapwellimen Koht mahsen. Me komwi oh ngehi anahne rahnwet. Amen. Ni ansou me kitail kapakap, I pahn share kitail dahme Ngehn en Koht pwilikihdi rehn. I sohte pahn wadohng kitail ni note me I men anahne ong. I sohte pahn wadohng kitail. Amen. Ni ansou me kitail kapakap, iren pwuhk Jeremiah 33:3, pwurehng kohkohdohng ie. Pwurehng kohkohdohng ie. Pwe ni ansou me kitail kohpene wasaht, kitail mwomwen sohte men kapakap. Hallelujah. Kitail sohte men sarapeseng. A wasahn kaweid kasalehiong kitail me likwerih ie, ia pahn sapeng. Ia mwomwen omw kin likwer? Ke kin namenengki likwer? De mehkot me ke anahne, ke anahne sarapeseng. Amen. Sarapeseng. Kaidehn atail wiepe met. Wiepen kapakap me kitail wia rahnwet, kaidehn atail wiepe. Wiepen Koht. Ih me I koasoia, ke dehr dependehngete dahme ke eseier. Pwe ma ke eseier mwomwen omw pahn kapakap, a ke pahn miss out dahme Ngehn en Koht pahn pwilikihdi rehmw. Praise the Lord. Amen. Kitail sarapeseng, kitail likwerih. Ni ansou me kitail kokoul, me kitail Holy Ghost fire. Ke sohte kak dahte catch the fire. You need to pray for it. Anahne sarapeseng pwe ke anahne fire. Amen. Praise the Lord. Ma ke kohdohte me enjoy the presence of God, sohte me sarapeseng, ke pahn pwurehla. Praise the Lord. Eri ni ansou me kitail ale fire, ni ansou me kitail karanih siliei, hallelujah, kitail sohte kak wia mwomwohd. Amen. Komw kin ia mwomwohd tin pensin, iei de komw mwekid seli, komw de maskala. Pwe ni ansou me fire, the Holy Ghost fire pahn audehr komwi, ke pahn kesihnen. pahn wie weriwerki, ke pahn wie weriwerlahng Koht. Amen. Amen. Nan ansou me duwehte met riei kompoakepahi, ke dehr rong, mehlel aramas rong dahme Ngehn Sarawi mahmahsanih. Praise the Lord. Amen. Ke dehr mweidehng sampah en kauhdi kisiniei Ngehn Sarawi me lildahla. Keep that fire burning. Amen. Ia mwomwen kitail mahsanih? Kahrehda ma expect ong pastor en kihong fire. Ihs pastor kan se baptize? Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Pahn kitail ire pwuhk ieu, me kitail koarusie samanla rahnwet. Kamehlele me tohto samanla. E pahn kohsang nan Mark 10, iretikitik 46. I kamehlele ni ansou me I koasoia wasaht, komw wehwehkier, komw samanla iren pwuhk wet. Ahpw ih me I koasoia, ke dehr dipendehngete dahme ke eseier. Mweidehng mahsen en Koht en seiloakdi nan atail mohngiong. Amen. Mweidehng mahsen en Koht en seiloak nan atail mohngiong. Praise the Lord. Wasahn kaweid kasalehiong kitail me duwen Sises ah lel nan kelen serpwo, oh ni ansou me pedoisang wasao, dene mie ohl mwoator men, I mean, ohl maskun men me pil sekeneken, me mihmi wasao, me likilikwer anahn sawas. E sohte pwurehng sounahd. Ahpw me rongada ih Sises me pwurehng. Ih me komwi oh ngehi anahne nan wihk et. E mihmi wasao, e maskun. Ahpw ni ansou me e rongada Sises, e sohte nennenla. Amen. Ma kitail pahn rongorong koasoiepen Sises, kilikilang mwekidin Sises, a kitail sohte likwer, kitail pahn still maskun. Praise the Lord. Wasao kasalehiong kitail me ni ansou me e likwerda, dene sarapeseng, e werlahng Sises. Likwer, kauhdi Sises. Sohte wehwehki soun likwerda me komw wia rahnwet. Ih me kitail anahne groaning and moaning. Hallelujah. Amen. Ih me kitail anahne likwersang Koht kin karonge atail mohngiong. Ieremen likilikwer ni kilin ewata. Wana me kilangada wasa, e likwerih Sises. Likwer me wiawi, e kauhdi Sises. Dahme Sises mahsanih? Maing Koht. Amen. Ma komw anahne healing this week, likwerih Sises. Sarapeseng, ih me kitail kohkipene rahnwet, kitail en likilikwerih Sises. Amen. Ma kitail eseier, a kitail mihmi wasaht, kitail sohte pahn men. Amen. Hallelujah. Mwohn Sises ah kamwahwihla, mie aramas kei me kohla reh, kameleilei oh karopohng Sises. Ih me kitail anahneki emenemen kitail. Amen. Sises anahne iuk, ngehi anahne iuk, komwi anahne iuk. Kitail en ehupene. Amen. Kitail en doadoahkpene nan kahlepen Krais. Ask-i, dahme wiawi? E mwahula. Amen. Komw men mwahula rahnwet? Komw men mwahula rahnwet? Sarapasang lipwelin Sises. Amen. Hallelujah. Sohte me kak ndahng uhk, kihpeseng, de weseng ie komwi en kapakap. Komw pahn pein pilada kapakap. Ahpw mwohn ah lipwelin Sises, dene mie poakohngko me nda, kede, mihsihsih, nenenla. Wiwiawi rahnwet. E wiwiawi rahnwet. Me ke sohte men saledekla, me ke men kilangada wasa, a soh. Hallelujah. Wiepen aramas, blindness. Amen. Wiepen aramas kamasepwiki Sehdan rahnwet. Praise the Lord. Ieremen sapwellimomwi wasaht, wia werwer, wia ngiringir rahnwet, kitail pil pidoi sang wasaht. Aramas lokaiahte kitail pil pahn iang. Poahsoan pohn mahsen en Koht. Praise the Lord. Amen. Ma ohl maskino e werda lipwelin Sises pwe e men mwahula, a ihs komwi oh ngehi rahnwet? Kitail sohte men mwahula. Kitail men wia papah kihdi Koht dahme kitail eseier. A kitail sohte mweidehng en Koht en kak kaweid kitail nan ansou me duwehte met, pwe kitail en kak iang survive nan ansou me duwehte met. Amen. Praise the Lord. Ih me kahrehda riei kompoakepahi, mweidehng mahsen en Koht en seiloak sang nan atail madamadau, en lel nan atail mohngiong, pwe e kak pwarada nan atail wiewia. Pwe ma kitail pahn esehsehte mahsen en Koht nan atail madamadau, sohte mweidehng mahsen en Koht en seiloak, e sohte pahn wiahda atail mohngiong. Seiloak nan atail mohngiong, pwe dahme audepen mohngiong, ih me kasalehda ihs komwi. Amen. Kitail esehsehte nan madamadau. Amen. Praise the Lord. Kitail pahn esehsehte nan madamadau. Kitail pahn duwehte prodigal son me salongala, me mihmi nan tepesen semeh, ahpw sohte wehwehki dahme uhdahn. Pwehki dah? Ese nan madamadau, ahpw sohte keiong limpoak ah pahpa. Mihmi nan tepesen Koht, ahpw ah mohngiong dohsang ah pahpa. I sohte wehwehki ia wasa komwi rahnwet. Pwurekepwuhri lap en powen idek ia wasa komwi rahnwet. Amen. Idek ia wasa ke mihmi rahnwet. Amen. Pwe kitail kak koasoia me kitail souleng. I kak koasoia me ngehi souleng. Men souleng. Ahpw salongala. Amen. I pahn duwehte prodigal son me laudo, me mihmi nan tehnpas sarawi, de tehnpesen semeo, ahpw ni ansou me grace of God pwurehng pohn nah tikitik o, e luwakada, e peirenda. Amen. Pwehki dah? E pwehki me ese soahng koaros. Enough is enough. Kitail pidende me kitail souleng. Amen. Ansou kesihnenda, doadoahngki mahsen en Koht nan atail mohngiong. Mweidehng mahsen en Koht en kohdo nan atail mohngiong. Pwe kitail kak esehda me atail pahpa mwahu. Ma ke koasoia kahrehda me keieu pahpa Koht e kailongki pahn dahme pahn saikinte. Amen. Atail pahpa Koht e sohte ahneki sounpar. Ma ke nda me keieu pahpa Koht, a ke sohte kin men ehuong ie, I pahn dahme me ke saikinte pahpa Koht, I pahn dahme. Amen. Kitail koasokoasoia, semei, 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 ahpw iet kitail sohte kak ehupene. Amen. Hallelujah. I pahn pil. Re me kapakap reirei. Pweinen me kapakap reirei. Hallelujah. Amen. Ia komw rahnwet? Ia wasa komw mihmi rahnwet me I kapakap? Kitail koaros mihmi wasa kitail raparapahki soahng me kitail anahne. Hallelujah. Soahng me kitail anahne, me kitail luhsang ni tapio. Praise the Lord. Kitail koaros kin men iang koasoia the glory of God. Pwe glory Koht me kitail luhsang. Amen. Ahpw kitail sohte kak uhdahn ale the glory of God. Kitail pahn anahne go through process. Amen. Komw sohte kak koasoiaiong ie me ke ahneki glory of God, a ke melahn luhluwa, kamohdi, pohn mahso. Glory of God, glory of God sohte wia. Amen. Eri me kahrehda komwi oh ngehi, ni ansou me kitail mweidohng Sises nan atail mour, kitail wiahla aramas pwung pwehki Krais. Hallelujah. Kitail mweidohng Krais en sanctify us. Amen. Pwe kitail kak iang alehdi glory Koht, kitail anahne go through process en sanctification. Amen. I learned so much from my teacher. Praise the Lord. I apply nan ei mour. I sohte rongorongete, I sohte men esehte. Hallelujah. Ngehi aramas emen me mihmi wasa ieu me sohte aramas kin kilang. Tohn ei fellowship, ei pwuhto, ei sipene. Ahpw Koht sohte kin kilang pokon en aramas. Ahpw kin kilang aramas me samwala. Rahnwet ma kitail mihmi wasaht, kitail kupwukupwurehiong me kitail mwahu, ei pahn dahng komwi me ke sohte anahne Koht. Amen. Ni ansou me Kauno Koht malipe ohlo nan Genesis 3, iretikitik 9, e mahsanih, ia kowe? Ohlo mihmi nan mwetuwel en Ihden. Ahpw rukulahr. Amen. E rukuruk. Ih me kahrehda kitail kohdo wasaht, kitail open. Open ong Koht atail mour. Kitail likwerihong Koht me kitail anahne. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Koht en pok. Kitail wehwehki me sohte lukulukwohte nan mwetuwel, e piserdo ni paliwar. Oh luke koarusie, solahr lukulukwohte ohlo, ahpw luke koarusie. Madiu 11:28 mahsanih, me koaros me pwangadahr oh toutoulahr, me kohdo rehi, I pahn kokohn mehlel pwai. Kahrehda rahnwet, ih kapakapai, ngehn wet e wiahte ngilen likwerih. Me irail ko tiengehr, me irail ko tiengehr mwohn, oh pil leledo rahnwet, pil ngilete me pil likwerih rahnwet. Ia wasa kowe mihmi rahnwet? Kitail anahne onopada. Amen. Kitail anahne onopada. Kitail anahne emenemen kitail. Amen. Kitail anahne kolpolpene ansou wet. Utuhtpene, ehupene, nin duwen Pwuhk Sarawi eh mahsanih. Me kitail en madamadau ehu, kamehlele ehu, ngehn ehu, pwoson ehu. Amen. Amen. Nan Luk 5, wasao, kasalehiong kitail, 18 kohdo wasao. E kasalehiong kitail kesempwalpen unity. Wasahn kaweid kasalehiong kitail me ohl ekei me wahdo ohl mwahtoro men. Ahpw ni arail song kilangala ohl mwahtoro nan ihmwo, dene re sohte kak pwehki pwitin pangone. Re ehupene, tohkidahla ohlo oh kaduwadi nan pwelehng. Sises inenen pwuriamweikihla soangen pwoson me rahn. Ansou wet Sises kamwahuihala. Amen. Kesempwalpen unity iei kompoakepahi. Ma sohte sewesehpen ohl me mwahtoro de ih kompoakepahi, e sohte pahn receive ah mwahula. Amen. Arail miniminpene, ehupene, me kahrehiong eh mwahula. Church, kitail anahne ehupene. Dahme ke ese? Mihmihte wasa. Ma ke kilang riomw souleng oh kekeirda, support. Ma ke kilang me kekeirda, support. Ma ke kilang Brother Andy kekeirda, support. Ieremen kel kamwe. Utuhtpene ma nan wiawi. Ehupene me kitail anahne, riei kompoakepahi. Amen. Komw saik pwangahkihda papah, ndinda Pahpa Koht ahpw madamadau en ehu tohn. Amen. There is power in unity, riei kompoakepahi. Ma kitail pahn ehupene nan kahlepen Krais, ia uwen ah pahn kaperen? Amen. Ih me sansal kitail nan Luk 5:18. Arail ehupene me kahrehiong ohl mwahtoro ah receive ah ih. Amen. Riei kompoakepahi, I pahn pein rahnwet e wia rahn ehu me kitail pahn kapakap. Komw sohte anahne Ngehn en Koht sounpadahk en kamwahwih. Praise the Lord. Open peseng, sarapeseng. Ke dehr kedirepw pihs me mihmi ko. Hallelujah. Kita dehr madamadau en me kita ese. Kita pwuhrsang, kita pwuriong nan kawahu en rahnwet. Hallelujah. Praise the Lord. Kalahngan en Koht. Oh, may God bless us all. Amen. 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 Hallelujah. Member kita, kitail en kisin nda wasa ni. Kitail pahn continue pray. Hallelujah. Komw rongorong dahme kitail mihlahng rongorong rahnwet. Hallelujah. Mwahula mihmi rehmwi. Ih me kitail anahne wia, kitail anahne. Praise the Lord. Hallelujah. Kohkihdo wasaht pwehki ke anahne karaparapahki mehkot me ke anahne. Hallelujah. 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 Saledek mwohn Koht. Hallelujah. Sohte lipilipil dahme ke kolokol, ke sehse pwe ke kak saledek mwohn Koht. Hallelujah. Sohte lipilipil dahme mihmi rehmw, mweidala. Mweidala rahnwet. Hallelujah. mihmi rehtail. Ngehnen soumwahu me mihmi rehtail. Hallelujah. Kitail pahn wia luklukeri Koht. I pahn ndahng komwi me Koht sohte kak mahkehng komwi. Hallelujah. Koht pahn mahkehng kitailte ma kitail kak mahkehng riatail soumwahu. I sohte wehwehki ihs me kansensuwedih komwi. Ahpw ni atail pahn kohieng Kauno Koht, atail pahn kaudok kehn Kauno Koht, koasoiong Kauno Koht, Koht me mwahngih mohngiong. Praise the Lord. Hallelujah. Kitail pahn mohngiong en Partimus me Krais me kitail. Hallelujah. Hallelujah. Shatara yelama shendere yelama shendere. Wasa ke mihmi ie, udahte pwekada yelama. Rababa shendere yelama. ketida, de patohda, ihte doula oh wia kaping Kauno Koht. Kapingkihong Kauno Koht dahme e ketin wia nan omw mour. Wia omw kak en kasalehiong Koht dahme mihmi nan omw mohngiong. En sansal ni atail werwer, ni atail lusulus, ni atail tangatang. Sohte mihmi dahme komw wia en kasalehiong Koht me komw perenki, komw kapingki dahme e ketin wia nan omw mour, nan omw peneinei, nan omw fellowship. Amen. Hallelujah, Jesus. Oh, yes, Lord. Hey, hey, hey. Hey, hey. I'm gonna dance and praise Him. It doesn't matter what comes my way. The greater one lives inside of me. His name is Jesus. I'm gonna win. of them, I'm thinking of a message I'm gonna put. Spirit, we need you. Please, don't let that presence go. Please don't let that presence go. Please don't let that presence go. Glory, Almighty Jesus. When Adam fell, he lost that presence because of sin. He fall short of that glory. When that presence departed, glory to God, because God is so merciful. God is kind. He gave us His grace through His Son, Jesus Christ, oh Almighty Jesus. Because He loved you and me so much. Because He don't want us to lose that. That presence that you and I lost in the beginning. Today we are so blessed because that presence, you are carrying that presence in the name of Jesus. Let me tell you, brothers and sisters, without that Savior, Lord Jesus Christ, you are not carrying that presence. Because that presence was poured into you when you received Christ Jesus. So please don't let that presence go. Hallelujah. You know, I am so blessed today because I wasn't expecting to stand in front of you guys because my heart desire to come and feel, to learn, to watch, and to see. But praise God, this opportunity, it's a privilege and honor, especially Auntie Jackie and Pastor Liza and all your pastors, leading pastors in every ministry congregation. I am so thankful on behalf of EHC Fellowship Portland. And I am so thankful to Apostle Franz Salomos for giving me this opportunity to stand here and share the word. You know, I am supposed to be sitting down there and listening, but yet I am standing here to share the word. My heart was desired to come here and then feel more. I want more. The word of God never stops. I kamehlele me kitail koarusie anahne mahsen en Koht. Who doesn't need the word? Pwehki omw iang ketiket wasaht, komwi anahne. I traveled 25 hours to come and listen, but yet I was standing in front. Pwehki kalahngan en Koht, duwen atail mour melehda, kitail kak pwurehng patpene. You know, something that was stuck to me a while back, a religious person. And that thing was already been gone in Jesus' name. So it doesn't matter where I go. I was aiming for the word. I men rong, I men esehla, I men koledi, I men momourki, oh I men chewing the word. So rahnwet, just give me 5, 10 minutes to share what the Lord put in my heart. I know there are teachers sitting down there, pastors, but yet I was standing here. Ngehi lokolahng mwomwohd men rongorong dahme I men. I am the one supposed to be sitting down there so that I can listen what you guys gonna teach me so that I can speak it. Because I'm not gonna waste 25 hours driving to come here for I ansou me I iang alehdi message o sang Apostle, ahi peidek reh, dahme ngehi, I men iang tohto patehng, iang perenki alehdi, receive mahsen. E pil kapakapki Koht mweidehng en pil kak sewese kin mahsen. En pil kak mweidehng ie pwe I en kak alehdi, oh mweidehng en kak sewese ie pwe dahme I pahn kasalehda rahnwet. Ih me kitail koaros sohpai, one last call. I know all of us, we call us Christians. Amen? Amen? But God is still calling. Why? If we call us Christians, but God is still calling, is there something wrong with us? Mie mehkot sapwung rehtail me Koht pil ekeikerkin kitail? Why is He still calling us? One thing that I learned, Matthew 4:17. Jesus. Jesus uhdahn pwunodiki atail madamadau. Amen. Kitail koaros kan walahng. Mwein mahsen en Koht ih wasa. That's why Jesus is so concerned about the mind. He was so concerned. At that time on, he started preaching, "Repent!" That's why his first declaration in his ministry, he says, "Repent." Kitail en koluhla. Ia duwen kitail soangen wia koluhla? Glory Jesus. Pwe dene wehin Koht kerendo, my translation, the kingdom of God is here. It's here. Wehin Koht keren, e mihmi rehmw, e mihmi rehi. Amen. You know, ia sohte kitail aramas, ia tihti tapio. Ia sohte kopwurpwurda. Ahpw I know Jesus prayed with the people. And yet, anahne wekidala madamadau. Wekidala madamadau, pahn wekidala paliwar menseng. Kaidehn pek mahkete pirapahki. Fully change the mind. That's what Paul is encouraging us in Romans 12. The only way to renew our mind is through the Word of God. Ihte wiepe pwe kitail en kak weliakapw atail madamadau, mahsen en Koht. Sohte soangen wiepe. I kak mihmi nan pwukoa, I kak title. Ahpw sohte wadek mahsen en Koht. Pwe I kesempwalki nan show Sunday. Put on the suit. Suit en leleng. Amen. Sekidok kap. Hallelujah. The most important thing is we have to repent. I think he touched in Luke 15, the prodigal son. He touched the oldest one. Let's go to the youngest one. Amen. You know, kitail koaros wehwehki the story, to make it short. Ni ansou me e mihmi nan kelen pwihko, dahme kohdo? Mehkot wekid nan madamadau. Ia sohte mwahliel tepda mwekid pwehki, you know, something is great in the house. You know, when he left the house, Everything was perfect. Mie ei paraphrase something, pein ngehi me wiawi. E duwehte he left the way. Fill up a bucket and then left the way. When that bucket gone, he was thinking about the way. Amen? So what happened in the pig pen? It's just so that first, disobeying self. Ahpw e mehlel, wise mehlel. Kaidehn komw pein koasoiong komwi. Ihte wia me sohpeiong komwi koasoiong. Ih me doula kalap. Ngehi, komw pein idihn Africa. Kilangdohng, yes, de kilangdohng komwi mahs. And the self, met I pahn uhda, ngehi pwurala rehn ahi pahpa. That's how the mind started thinking and then repented. Pahn pwurala. Amen? Kahrehda, Koht pil mahmahsanih, even though we call us Christian, but sometimes we fail. Ih ma kitail sohte pwupwudi, e sohte sansal. Akilapalap. Simple mwahso. Amen. I anahne kapwungala mepwukat koaros. Because God is coming. We are in the last days. Kitail koaros ese. Sohte me sohte ese. Because we saw signs. Kitail kilang mwekid kan. Kitail kilang soangen wiepe kan me wiawi. Amen. Now we're facing the war. Mahwen me kitail rongorong kilikilang. Causing inflation. Hallelujah. Ong irail, not us. Amen. Irail pahn no pweilauda, sohte kak pweida, kitail, because we are in the presence of God. Kauno pahn sukuri. Amen. Eri kesempwal ong komwi oh ngehi rahnwet. Wehin Koht ong komwi oh ngehi. God is calling you and me to prepare our life for that kingdom. I know we are seeking that kingdom. Especially around our way. I know all of us are seeking that kingdom. You know, a kingdom is a king and a citizen in a country. That's a kingdom. Eri kitail me territory. Kahrehda komwi en kak iang pedolong nan wehin Koht, komwi anahne koluhla. Komwi en kak iang pedolong nan wehin Koht. If you want to enter the kingdom of God, kumwail tamataman lawyer ko. Sohte siluh. Songosong men meirla, sohte kak meirla. Pwunodiki padahk en Sises. Ahpw pilahnehda waila. Why? Pwe iang pastor kaudok. E kilang rotorot ahpw pwehla rehn Sises. Ahpw pwehla nan Sises. Ia mwomwen ei kak pedolong nan wehin Koht? Komw sohte kak. Jesus knows that. He knows the law. The word. All you have to do is born again. Adene ia mwomwen ei kak pwurehng wini? It's a hard prepare, ma ke sohte pahn pid oh Ngehn Sarawi, ke sohte pahn iang kilang Koht. If you want to see the kingdom, you need to register. Komwi anahne iang register ong wehin Koht. Where? You know, nowadays, especially in the US, we are dealing with border crossing. Komw kin rong those illegals crossing the border. I know there is illegal in here. Hallelujah. Komw sohte men iang illegal. You know, I can come suit in a pastor suit. Likou kihda, likou kapwaiada sohla, but illegal. Komwi anahne ipwsapahl. You need to register. Kohla immigration office. Hallelujah. You need to go to the immigration office. Get a green card, whatever. Okay, so you can enter legally. Kitail sohte men kohdo kisin wasa kitail illegal. Kitail kohdo line. Mihmi nan kapwaiada sohla. Ahpw illegal. Kitail anahne, kitail. Pastor koasoia, ia wasa komwi? Ia wasa komwi? That's the same question me Koht peidek rehn Adam. God knows where Adam is. He said, David koasoia, he said, omnipresent God. Then why he ask that question? Mendahte peidek. Mendahte peidek, Adam, ia komwi? Pwehki Adam luhsangehr mehkoaros. Rahnwet, Sises pil declare, "Repent, the kingdom of God is here." Kitail anahne koluhla pwe wehin Koht lelehr. Pwehn kak mihmi rehmw, ke dehr rongorong lelehr, ke anahne receive. Koasoia ke dehr koasokoasoia me lelehr. Koasoia me mihmi rehmw. Irail me saik mweidohng Krais me koasokoasoia me kerendo. Ei, a kitail, kitail koasoia me mihmi rehtail. Kahrehda, kaunopada mour, kitail kaunopada mour. Ma mie mehkot me kitail pil tangala loale, even though we call us pastors, apostles, evangelists, you name it, the one who's sharing the word. Ma mie mehkot me tangala me kitail sohte kak kihsang, this is the time. Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail. Dene ma ke rong mahsen en Koht, ke pitien Koht, ire men pil ke tangala. Joseph Elisi, mwuter, alehda. Amen. Pwe kitail kak tangatang in the last days, kitail pwurala nan Ephesians 6, iretikitik 10. Koht. Then I put on the full armor of God. You know, back then, ansou kei samwalahro, I kin medemedewe I pahn pwuriong nan tehtehkan oh tepda pehi. I diarada me sapwung. Komw pahn wadek, kohkohdi, kohkohdi, then stand. Put on the full armor of God and then stand. That's it. Stand therefore. E koasokoasoia ken pwuriong, komw kesihnen kitail. Wadek kohdi, sohte sang senda ken pehi. Dene ken katengteng, ahpw pwukihla kapakap. Sohte wasa kis komw pahn wadek en pehi. All we have to do, put on the full armor, because that is God. Amen. Helmet, breastplate, eh? That is the full armor of God. Eri kitail en kesihnen tengeteng. Kitail en kapakap. I kamehlele me kitail pwopwopene. Because we need to grow in our prayer life. Kitail anahne kalaudehla atail kapakap. Because most of us lack in our prayer. Atail nohno kadehde en kawan. Kohdo, koh werwerdiong kapakap nan wasahn kapakap, wasahn kapakap. Kidien emen en ih. Ma ke men alehdi kaudiahl, kapakap. Because when we pray, prayer, one meaning that I learned is petition. You petition God. You demand Him. Hallelujah. You demand God your need. Kitail solahr kohdo menlau, menlau ia anahne met. Solahr. All you have to do is petition God. You demanded what you need. Solahr sohpet. Soh, kitail wie pekpek. Kitail pahn souleng wie pekpek soh, dene. We demand. Kitail koasoia me kitail have the authority. Amen. That authority and dominion through Christ Jesus is in us. All we have to do is demand it. In Jesus' name. Kitail ahpw pwungohn manaman. Pwehki Krais iei kitail. So all we have to do is demand it. Eri, I men open up a word. If you think you are illegal, glory to Jesus. I don't think there is illegal here. Kitail sohte men illegal, eh? Immigration office is open. If you want to sign up, it's open. Kingdom of God is open for you and me. All you have to do is receive Jesus. So, ma ke men iang patohwan nan wehin Koht, komw register. Amen. Langada. The pastors, apostles, they are ready to fill up your application. Lord Jesus. Amen. Kalahngan en Koht. Pwehki dahme sansal en kitail ansou wet. You know, receiving glory, Jesus. If you want to receive Christ, all you have to do is repent. Pray. Come on, we have to change our minds so that we can change the way we talk, the way we look, the way we walk. Because our mind is already changed from the worldly things. Soahng kan me kaidehn kupwuren Koht doh sampah. Kitail anahne wekdesang nan atail mour. Kitail anahne pwurehng koluhla, ipwsapahl, ipwikipik oh menseng. I believe today we will receive the fire of the Holy Spirit. Amen. Hallelujah, Lord Jesus. Kalahngan en komwi oh maing Sahm, as you keep on calling, last call, Lord. Pwehn kak wia pehker kiht rahnwet, pwurehng likwerih kiht. Pwe sen kak pwurehng sapahl aht mour. Pwehki dahme se pwupwudi sang loale, maing Koht, sen pwurehng sapahl. Pwe dahme se mihmi loale, me kauwelahr aht madamadau, aht paliwar, aht unsek. Lord, we come boldly before you and repented our sins, O Lord. All the things that is not godly, all the things If that is not your will, O Lord, Father, I pray in the mighty name of Jesus that you will transform each and every one of us today through the power of the Holy Spirit. Holy Spirit, we thank you so much for being teaching us, being our counselor, our guidance, that is always leading us in the way. Holy Spirit, we welcome you in the name of Jesus. Glory, Almighty Jesus. Lord, we pray that those who haven't received you, may that Spirit convict in their hearts, O Lord. Ngehn Sarawi en kak sair mohngiong kan. Ngehn Sarawi en kak sair madamadau kan. Pwe en kak pwurehng wekidek, en kak pwurehng, oh lel sapahl, my God, so that we can come before you again in your presence. Glory, Almighty Jesus. Kalahngan en komwi, oh Lord. Kalahngan. Kalahngan en komwi. Yes. Yes. witda sang rahnwet ko, sen kak wulepada, sen kak pwuriamwei tehtehn mahwen, sen kak kesihnenda, sen kak tengeteng, sen kak keskesine, oh kapakap, Maing Koht. Rahnwet, Maing Koht, kalahngan, se men kihong komwi. Se kapilahkiong komwi, Maing Koht. As your word says, Lord, thank you so much. We want to give you back all the praises and the honor, the glory belongs to you alone. In the wonderful mighty name of Jesus, and all the prayers of God, all says, Amen. Jesus. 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 It's the name above all names. Mighty name. It's so fortunate for you and me just to say that name. Kapai ong komwi oh ngehi. Kamweiong kitail. Kitail kak koasoia Sises. I have no idea. Lord. Weh, kalahngan en Koht. Which one is it? Weh, iet rahnwet komwi oh ngehi. Ia to respond Okay, okay, okay. So which one? to the last call. When I receive him, I say, "Wow, last call. Lord, what is last call?" This is what I receive. Come, sit, rest, eat, and go. Last call. Come, sit, eat, rest, and go. That is the last call that was given to me. I know. I sohte wehwehki ke kohsang ia, ke tangasang ia, ke pihsang ia, ke alu, ke sidohsa, ke pak, ke sompihr. Just for one thing, to respond to God. Here we are together. Ke pwarodo pwangada. Ke pwarodo nohk. Ke pwarodo toutou nan mohngiong. Luwet nan paliwaro. Ngehn pwangada. Come on, Lord. He knows your heart. He knows your spirit. He knows your soul. That is why he called you out to come. Come, sit, eat, rest. And then not sleep, eh? Go. Kitail kak, dahme kitail mwein kak, kitail rongorong sang mighty man of God, mighty woman of God, preaching into your heart, feeding you. Are you willing to take it? Are you here to receive? Wet me tohto kohdo, wet dahme Pastor Bernie said, ma ke pahn kohdo, wet kahrepe. Ke kihdo pwehki ahmw title, de ke kohdo pwehki komwi tohn wasa, de ke kohdo pwehki soahng tohrohr likin ke kihdo the right one. Komw pahn pil pwurehng, ni omw pahn pwurehng mesen pwangada, ni omw pil pwurehng mesen lokero, ke pahn pwurehng wei, wei, ke pahn nan maka keren, da lok doulu. Ke sohte revive. Ahi, kitail kohpene. Kitail come together, sit together, eat together, and rest together. Because once you step out, field again. Running out in the field again. Ia se pahn wia soangen tohndoadoahk me pahn kin alehdi kolahn doadoahk, pein ntihong kitail, me pahn kaso anahne. Kitail pahn iang soahng me tenge, uhdahn I anahne en doadoahkda. Lusulus kihong kapinga Koht me kolahn doadoahk. Me pahn kin wiawi, ma kitail pahn kin kohpene. Why? Pastor Koht mahsanih, ia lel pwihn sang soahng pwukat. Why? Because time is close. Kerendohr ketidohn Krais. Kitail anahne soahng pwukat. We're in the last days, that's why we receive the last call. Come, brothers and sisters, sit, eat, rest, and go. It is my prayer that ansou me kitail kohdo, mwohn kopwal mwenge, ansou me kitail pahn pwurehng, kitail pahn pwurehng, sohte pil, kitail pahn lullul kohieng. Hallelujah. Man, when I received the message, me I pil iang soangen opportunity, I kis nda mwohmwi. Wow. Dah, keriau rahn koaros I mie kapakap me the Lord. Iei mehkot me re kak ale. Iei mehkot me re saik song. Pwe soahng koaros pahn koasoia re kak ale. Soahng koaros me manda re eseier. Soahng koaros me I ese re ese sang ie. Open your eyes. Say, Lord, I'm sorry. Give me. That's what's the message. That's what's my topic. That's what given to me when I was sitting down there. It says, open your eyes. Open your eyes. Ansou me I open your eyes, I fall. Kan kalahngan kiheng. Open your eyes. Pwe kitail souleng, kak souleng equipped. Kehlail ahpw maskun. A pahn iang doadoahk, a pahn doadoahk laud, maskun ahpw nannanti doadoahk. Komw iang doadoahk nan rotorot? Ih pwong. Me sohte dengki douluhl. Arapanda, kohma pahn kis nuhte. Pahn pwukada teng nuhte wehwe kohla pil sehse pwe kohkohla ia. Ahpw kohla mwein nannanti patopato. Sapwsapweli pwehlo, keteikada mwein ke sapwsapweli nan mwaren ahlo pil sehse. Rotorot wasa. Eri me kesempwal ong kitail, kitail anahne mahs. Open your eyes. Pwe ma ke pahn kohdo, alehiong uhk dahme ke alehda oh nek uhdahn dirki, ahpw sokeiwei pil maskun, I'm sorry. Inenen kesempwal ong kitail souleng. This is for us, the child of God. Don't get me wrong. Me sohte souleng kin maskun. Diren souleng maskun. Ei. Ke ese ia souleng kehlail maskun, eh? Samson. Kehlail ohlo, paiar ohlo. Ohlo kehlail douluhl. Me kin mweidpeseng sahl kehlail kapw. E kin mweidpeseng mwohn ah kehlail. Ahpw maskun. Spiritually, e maskun. Pwe e eseier, e eseier me lion kin ndaiong, ihte, ihte dahme, ihte dahme, ihte dahme ke kehlailkihong. I men ese, I men ese. Pak depehn ndaiong, ih ndaiong. Ahpw mihmihte, wie uluhlu, mwomwohdiso, pereperenkihte. Pak depe ke pahn mihmihte dahme pitipiti uhk nah soh. Pak depe ke pahn uluhlu, wie kesekesempwalki ah pitipiti uhk. It's the same way. Many of you got a Yes, amen. And so many you are there, teacher. That was how. So, ama, chama kaprela. Pwurman, kosikosia na, pwuken Judges, eh? Hallelujah. Wasao, ma kitail pahn kapwurehla kitail tehk mwahu. Ansou me ndaiong ahte Delilah, dahme e kekehlailki, sohte pahn nin lih, start pahn nin pakair. Ihte mwomwohdiso, tangolohng ahte pahn piti lih, ia. Ahpw pwurehng mwein peseng. Hallelujah. Sehse, question mark, peke ie. Question mark, peke ie, peke ie. Ah, ole pwurehng kalkala, pwurehng mwo. Hallelujah. Ana pil ndahdohng ie ni me. Ndahdohng ie ma ni me. Pak depe me nan mehlel pwuhk marasala. Pwuhk pwurehng. Pwuhk kalahngan en Koht mihmihte. Eh? Pwuhk kekehlailki. A pak depe ke kin ndaiong. Iet, iet, wasa. E kin kauwehla. Ke ese me mwomwohdiso, can only touch what you confess. Dahme ke keseiahda. E soh wehwehki ia kupwuren Koht ong omw mour. E sehse ia pilahn en Koht ong komwi. Ansou me ke kin koasoia, ih ngehi me sapwellimen Koht. Rahno target mie ko. A pahn tepda pwuhk ko pwuhk. Ma ke koasoia iang nan omw pilahn, a nan omw pwuhk. Tepda pwuhk iang nan omw pwuhk. Ih me kahrehda, ma ke pahn koasoia mehkot, dene koasoia iang atail pwuhk koasoia. De, ma ke pahn tikau, ke pahn ilaliki, ke pahn kenohkihla. Eri wen pahn kapwurehda atail rehn mwohn kehlail maskino. Pwe ohlos me kilangehr me dahme liho kilang, a soh, e pil kapkapwurehiong atail liho. Oh lao, liho uhdahn alehdi. Eri I ese me kitail koaros ese me dahme wiawi, uhdahn ansou me re pil pwukala, kitail mengehkau. Ansou me re pil pwukasang, a ansou me re kin pwukasang, re parpene duwehte, duwehte ala douluhl, irail pwurehngte kamasepwunihla physically. Ma ke pahn masepwun spiritually, uhdahn ke pahn masepwunla spiritually. Kesempwal ong kitail, ma ke eseier, pwe kitail rongorongsangehr nan mahsen en Koht, rongorongsangehr rehn sounpadahk kan, kaukaweid kitail ia kupwuren Koht, dahme konehng, dahme pwung, a ma kitail pahn doulahte mihmi dahme sapwung, ke pahn pwukihla. Nan kalahngan en Koht, e kapwurehiong, e kapwurehiong ohlo, kehlail, a me se wescho. A masepwunte oh ih mehla. Ih me wia, pwurehng alehdi ah kehlail. A sohte kak wasa. Komwi oh ngehi rahnwet. Kitail anahne nantihong. Pwe ma kitail pahn masmasepwunen dahme kitail mihmi loale, dahme kitail sohsohpai, kitail pahn masepwunte oh pwukihla. Pwe nan seiloak wet kitail anahne mihmi wasa. Ke ese, ma kitail pahn kihdo, dipwisou kei kairkihla me, kakunla dengki ka, Uhdahn nge tang. I pahn tang loal kupwudi. Pwe I sohte kilang. Eri soahng riau kesempwal ong kitail. Ken kak kilang wasa, uhk anahne marain. Marain. Pwe ma kitail pahn kak kilang wasa, ahpw mihmi nan rot, e pil kapwkapw. Eri I anahne doadoahkpene marain oh kilang wasa. Pwe ke kak pil kilang wasa, ahpw mihmi nan rotorot. Ke kak duduwehte me soangen mwahu, kaselel, mwakelekel. Ahpw ke pahn mihmi nan rot, ke pil duwehte ke pil masuk. Eri ia wasa ke pil mihmi ie, ma ke pil kilang wasa? Kesempwalki ia wasa ke mihmi ie. Pwe ke dehr pil kilang wasa, pil maskun, duwehte nan maskuno, me mihmi nan rotorot. Sohte mehkot ke kak kilang. So, ke kak kilang wasa nan rot. Ahpw ngehi sohte kak kilang wasa. Me se iet uhdahn mwahu kak kilang, kilang ahpw ansou me ke kak kun, I duwehte aramas maskun, sohte kak kilang mie. Eri ma aramas maskun men pahn mi nan rotorot, e pil masmaskunte. A ma aramas kilang wasa men pahn mi nan rotorot, e pil maskun. Ahpw ia. Eri rahnwet komwi oh ngehi, I sohte wehwehki. Ahpw ma komwi sapwellimangodo ke kilang wasa, a praise the Lord. Uhdahn anahne kesempwal. Pwehki irail wet tohto souleng mihmi loale. Me seiseiloak ahpw maskun. Nan pwuken keriau Nanmwarki kan 6. Wasa me soukohp Elisa, ih oh nah ladu, ira soahng kan. Laduo ieiang soukohp rahn koaros, ieiang pastor rahn koaros, ieiang apostle rahn koaros, ieiang ohl en Koht rahn koaros. Ansou me Pwuhk Sarawi kasalehda wasa me menseng rahno sokeilahte pil padahk, sempeikei. Ahpw pali met, se pahn mehla, sounpeikau uhdahn tohto. A soukohp dene, ke dehr pwunod. Ila mwa mwa mwa, ke dehr pwunod. Pwe doula mahsanih dene ke dehr pwunod. Pwe kompoakepahte tohto sang atail imwintihti kan. Dene kompoakepahte tohto sang atail imwintihti kan. A ke pwerki lokaia pwunoden pwehki imwintihti kan ke direkida. Ahi kalelapak pwe, how is that? Ieiang ohl en Koht rahn koaros. Ahpw sohte iang kilang dahme ohlo pwurodo. Oh e sapwung ohl en Koht de ah? Nan pwungen mwo ia uhdahn relationship. Ma uhdahn ohl en Koht o uhdahn kak kilang dahme, uhdahn pwe soangen aramas ko pasapasang rahn koaros. Ieiang rahn koaros. Ahpw somehow e sehse dahme ohl en Koht o kilang. Eri me pwerki longodo ah masepwehk salo pwunode, I pil weri oh pali met. Pwehki atail imwintihti kan tohto. Me uhdahn masepwehk mwo, pwerki longodo ah masepwehk, pwe ni menseng me I sehse ma sounkohlahng mwein, me pwunod akan koaros, e udahn masepwehk. Dahme longodo uhdahn, maing, pali met. Kitail pahn mehla. Ma atail imwintihti ko mie power en uhdahn me tohto. A ohl en Koht sang, ke dehr pwunod. Kompoakepahte kan tohto sang atail imwintihti kan. So, nan masepwehk, Praise God. Uwen ah masamasokete, ah soukohp, Maing Koht. Hallelujah. Open mese. Maing Koht. Open his eyes. So that's one thing. Kitail serihn Koht anahne. Kitail kak kaskasehng pastor, leader kan rahn koaros, ahpw kitail pil iang pwangada lokedi wai, kitail pil iang seiseida, ahpw kitail maskun. Kitail pil iang kilang, dahme kilang. Ahpw kaselehlie kitail wasao, lelen kesempwal. So, open door en Koht ahpw rekeke. Soangen kamehlele ihs uhdahn me tohtohla ah kapakap. Maing Koht. Peki rehn Kauno. Open door mese. Kesempwal wasa. Kesempwal ong kitail. Pwehki ma komwi emen me peipeiong ahmw pastor, ahmw leader en, ahpw iang mihmi nan soangen ire, ndaiong ahmw pastor en, ndaiong ahmw leader en, nan rahnwet kalahngan en Koht. We have lots of leaders here. Ma komwi emen me peipeiong leader kan ahpw pil sohte kin iang kilang, a komw ahn iang soumwahu, tengei, tengei irail. I kawehwehki irail dahme pil kilang. Let them pray for you. Let them ask God to open your eyes. Oh ke pahn sohte men duduwehte pwuriehla, peipeiong ohl en Koht ahpw masamaskinte. Oh ke pahn kapwandehla doadoahk. Well, nan tihkohla kin mehla mwowe, pwakpwakih seli ahmw katoutou kan. Omw titi, tohtohla. Ih me kin kahrehda rahn pwukat me tohto, me tohto kin seiseilok nan mour atail, kiriki kahpwal, pwehki dahme re kilang. Re kilang wasa sampah, ahpw maslinen paratei. Ren kak kilangada wasa in the spirit. Wasa koasoia, the moment the man of God pray over him, then God opens his eyes and he sees. E kilang, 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 karasin Sohn, uhdahn kapwungala koarusie, uhdahn tohto. Eri ekei pak, komwi oh ngehi kitail alialu nanpwungen karasin Sohn me tohto. Ahpw masawe. Kaidehkin, kaidehkin dah, ahpw pwehki ahmw sohte kilang, right? Kitail kin uhdahn so empower ma kitail kin kilang mehkot, eh? When the Bible says, thou live by sight, live by faith, but not by sight. Ohlo kasalehda kitail wasa. Ohlo live by sight. Ohlo kin kilang sounpei ko pwurehng doh ah, tohto. Kin dahme kitail dahme kilang. Ohlo tohto. Kede weri. Kede weri pwe pwihno. Kalaulausang kapwurehng. A soh, pwehki ah uhdahn saikinte men pwungkihla dahme ohlo koasoia, ah uhdahn kapakap pil. Eri ma komwi emen me uhdahn pil kin iang mie tihtiwesen pwehki kahpwal kan tohtohla, komw anahnehte pil. Kapakap oh anahne pil wiawi. Pray so that you can see the good things. Ken kak open, ken kak kilangada wasa. Pwe ih ansou me ke pahn kak kilang wasa, alu nan marain. Eri ken kak kilangada wasa. Ma komwi emen me iang masamaskin seli, ahn kaisama, you got men of God, women of God, those that are chosen by the living God. Come, ask them to pray for you. Open your eyes. Okay? Ken kak kilangada wasa. Ahpw ke dehr pahn kak kilangada wasa. Pwe I men koasokoasoia, ke kak kilang wasa, ahpw pil alialu nan rotorot. Ke kak kin kilang wehi nan me soangen mwahu, ahpw pil alialu nan rotorot. Eri e sohte ia dahme kilangada wasa. Ke anahne Kitail en kak alialu nan marain. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Psalms 119:105, dahme koasoia wasa. Your word is the lamp, the light of my path. Omwi mahsen, sapwellimen Koht mahsen, me pahn wia marain. So if you can see, praise God. But make sure you're in the light, so you can see and also in the light. Sises ketin mahsanih me ih me marain. He is the light of the world. Sarawi kasalehiong kitail me sampah direkihla rotorot. But there's a light. Sarawi kasalehiong kitail nan Genesis 1:7, Koht ketin mahsanih, "Let there be light." That's in 1:3, right? Kak correct me ma I sapwung. Ahpw mwo, koasoia wasa, "Let there be light," and there was light. Ahpw keikeilahsang dene, ahpw kapkapda ketikina me. Eri light, it's not about the sun. Kaidehn ketikina me koasoia. Koasoia that one light that come before the sun. Maraino kohdo mwohn ketipino. Kaidehn ketipino me marain. Me maraino ih rehmw, me marain sang ketipino. Me maraino ih rehmw, me marain sang ketipino. Me kahrehda kesempwal, kesempwalki atail mour en mihmi nan marain. Oh kitail dehr mihmi nan marain, oh pak kitail pahn mihmi nan marain ahpw maskun, oh, e process e kahpwal. Eri udahn kitail anahne combine those two. See, but in the light. But when you can see and in the light, ke kak kilang wasa koaros. Ke sohte anahne kohla nan rotorot, kak men lahsang pahn rotorot. Sohla rotorot. Wasa ieu ke pahn mie, marain mie. Why? Because you carry the light. You carry the light. So, kesempwal ong kitail rahnwet, ni atail patpene nan wihk et, make sure whether we are here together. Dahme kohdo wia? Respond. Respond what? The call. What is the call? Ih me share me kohieng ie. Come, sit, eat, rest, and go. Come, sit, eat the word, rest in the spirit, and go back to the battlefield. Saik nek, saik nek atail mour, kitail pahn rupene, kakehlaka, pwurehng. Nan iet, sohte me kitail kohdohng ie, kitail en tupene te powe. Wia. Ahpw pwehki miehte, anahne pwong, anahne pein palio, kio, wasa komw ketsang ie, wasa komw patohdo sang ie, miehte anahne pwong wasao. That is why God calls. Ih me kahrehda komwi oh ngehi rahnwet, patpene, kitail respond to God. A ken kak, kitail kak pwurieiwei, mihmi nan marain, oh kak kilang wasa. Pwe kitail dehr duwehte Samson me kehlail ahpw maskun. Kitail dehr duwehte ohl me patpatehng ohl en Koht, alialu, patpatehng seli, ahpw maskun. Ahpw kitail kak iangehr kehl, kitail kak iangehr wa, kitail kak iangehr pwukoahkihda. Pwe ma ansouo, ma pahn pil lel omw ansou, you are ready. Ke sohte iang wie titihwong seli, pwe ke saik mendahte. Ke sohte iang wie pwopwand seli, pwe ke sohte kilang wasa. Aramas maskun kin wawai. Kin wawai oh anahne aramas kin kahluwa irail. Ke pahn kahluwa, ke pahn pil alialu wawai. Why? Pwe re sohte kilang wasa. Eri udahn ke pahn anahne irail. Ih me kahrehda kesempwal. Ke kak kehlail paliwaramwen. Once you lost the sight, ke kaweid kehlail. tohrohr. Sang ni dahme e eseier, kilang dahme wiawia, soh, masamaski mehn soahng, oh dahme e, dahme wiawi, masamaskihla. Soh, wehwehki wasa, dahme komw mihmi ie, kamehlele me, this is for me. So I know that eri pahn kak wia mehkot me nan mour. Eri ahi kapakap, komwi oh ngehi, kitail ehupene rahnwet pwe kahrepe kitail, kitail en kak kapwaiada kupwuren Koht, kitail en kak wia dahme Koht e ketin komwi oh ngehi. Kitail sohte kohdohn kahpwal, kaperen kohdo kahpwal, kaperen kohdo wie lusulus, wie kapakap. Ahpw mehlel ma kitail pahn wiewia, kitail pahn pwonpwondo, ahi pwonpwondo, I pahn mwomwen, e pahn mwomwen, ma pil mehte. Eri kitail anahne do something. Come, ask, Lord, open my eyes. Lord. Amen. Hallelujah. Now, I know, I ese me uhdahn, e sohte pahn mihmi wia. Ke pahn kupwurmahkehng ie pwe I mas kisehn soh, I pil pilahn me mwomwen program ape soahng kan. Pwe I pwon mwomwen sohte inenehdi mwahu, pakair oh kohdohte pil iang ihte oh me oh ngehi pil doula ie. Uwe kalahngan en Kauno. Pwe ma iei mahsen en konehng kohwei, e pak rahnwet, e kapakap, e pak nan kohwei. I kamehlele me kitail rahnwet, kitail kohpene pwe kitail en sawaspene. Kitail kohpene pwe kitail en encourage manaman. Ngehn en Koht ketiket rehtail, ketiket wasaht. Dahme komw mihmi loale, dahme sohte kak. Come in the light. Komw wehwehki nan soahng koaros. Komw kak pahn wahdo nan marain, nan luhsang, nan luhsang. Soahng koaros, sohte lipilipil. Ke pahn kaidohng kitail nan marain, nep marasang soahng koaros. Oh, I sehse marara kohkohwei. Onopada ken pwurehng sohpeila. Pwe solahr pahn nda, komw ia roson, ahi pahn kapakap ma. Komw anahne kohla mahs, kaloke ni, ke anahne mahs, ma ni pwe I pahn kapakap ma. Hallelujah. Kitail kin manokehla me ih omw pwukoa oh iei pwukoa. Komw dehr kin men confirm, kitail sehse me firm. Something that is firm, you don't have to confirm. Mahsen en Koht firm, secure, ketin, keduduwehte. Kahrehda kesempwal komwi oh ngehi anahne mahsen en Koht. Why? Nan Mark 13:31 says, "Heaven and earth will pass away, but my word will remain." Ma kitail pahn kesekesempwalki sampah, kitail pahn iang sampah pass away. Ma kitail pahn kesekesempwalki dahme mihmi pahn lahng, kitail pahn iang pass away. Only one thing we need to keep in us is the word. And then, kitail pahn iang poatopoat. Hallelujah. Sises, kalahngan en Koht. I kamehlele me uhdahn rahnwet e koasoandiong kitail, kitail me patohwan rahnwet kitail en respond to one last call. The movement of God is about to, ay, ay, ay. Mehkot pahn wiawi nan fellowship. Mehkot pahn wiawi nan mour. Mehkot pahn wiawi nan doadoahk. Mehkot pahn wiawi nan peneinei. Mehkot pahn wiawi nan state me ke kohsang ie. Dahme ke wakohdo, mehkot pahn wiawi wasa. Mehkot pahn wiawi. Here we are. Yes. See. Tamataman. Tamataman kitail koaros wia. Peneinei ehute, kitail Pastor Bernie Sain. Kohdo kitail pahpa. Right? ese dahme ke kohsang, ke kohsang dahme ke kohsang. Ahpw God calls you one last call, last time. Kalahngan. Watch. One last call. Have you ever heard that? Maing, dahme ke mwahu, dahme ke mwahu, dahme ke mwahu. One last call. Let that sink in. One last call. Pwe ansou me I revive uhk, uhdahn kin last-kihla ehu, uhdahn kin dohng nan mehkoaros. Amen? Receive it. Receive it. Kahrehda ke dehr wia kauwehla this week. Don't let anything pidsangohla uhk. Apply the life. Mouren Jacob. I will not let you go until you bless me. Ih kehlail en. Ih kehlail en. A me kolediong ih sampah, me kolediong ih mwohn, me kolediong ih doadoahk, me kolediong ih soahng teikan, kaidehn kehlail. Ih kehlail en me Jacob koasoiaiong kitail. Kolediong ih Kauno, I will never let you go till you bless me. Amen. Jesus. Kalahngan en Kauno. Kitail mwomwen pil uhdahn toutoula, toutoukihla mahseno, ha? Kitail pwangada mwein ma. I won't give in. I won't give up. Stand my ground till the kingdom come. I won't give in. I won't give up. I stand my ground till the kingdom comes. I won't give in. I won't give up. I stand my ground till the kingdom comes. I won't give in. I won't give up. I stand my ground till the kingdom comes. I won't give in. I won't give up. I stand my ground till the kingdom comes. I won't give in. I won't give up. I stand my ground till the kingdom comes. I won't give in. I won't give up. I stand Forevermore. Ratatea. Brothers and sisters, dahme kitail wiewia rahnwet? Awe ia samwsang en komwi oh ngehi? Dahme ia tungoal iang wini? Wia letelet me emen me pahn tungoal wini. Kitail sohte kak pitih Kauno Koht. He knows your heart and my heart. Riei kompoakepahi, mie kaidehkin mie kesempwal. But what within my heart, that's what God is hearing right now. What is within your heart? Iei me Kauno Koht kihda. Kaidehk mie, but what within and come out. Jesus' name. It is enough. One last call. Jesus is the first. Jesus is the last. He is still calling. He is still calling. Kihong ah mour. Kihong ah mour. Kihong ah mour. Dahme karakarahn? Kohkohte kitail, maing, iet ahi mour. Ale ahi mour, kaunda ahi mour. Ale ahi mehn pilipil, solahr men doadoahngki ahi mehn pilipil. Ale ahi mehn pilipil, kihong komwi. Dahme kilikilang rehtail riei souleng ko? Kitail en momourki what we preach. Dahme kitail koasokoasoia, kitail en momourki. This is the message of the Lord. Ong ahi mour. Kihong ah mour rahnwet. Kihong 100%. Ke sohte kak kihong 99. Ma Kauno Koht kihong kitail the best of the best of his life, his own self. Kitail pahn anahne kapwurehiong rahnwet. Atail mour, the best of the best, kitail anahne kapwurehiong. Ke dehr likiala dahme ke pilipila. When the time come, kitail pahn pwurehng. Amen. Okay. Kalahngan en Koht, amen. Mwohn ei pahn doula, I men wia ei kak kalahngankihong Koht pwehki mehlel mour, pwe kitail esiesingenki sapwellime. Amen. Kalahngan en pein atail Jubilee, pwehki esingenki mour. Oh kalahngan en Koht pwehki ah pil kosonned rahnwet, atail kak pil pwurehng Jubilee. I kamehlele me soahng tohto me komwi oh ngehi pahn uhdahn. Amen. Nan wihk et pwon, I kamehlele me soahng tohto me pahn ekisekis kohsang komwi. Ma koaros ah mwahu, ma ekisekis ah pil mwahu. Amen. Mwahu sang sohte. Amen. Eri kesempwal ong kitail pwehki mahsen en Koht me kitail pahn karonge nan wihk et, komwi oh ngehi uhdahn anahne sik oh rooted nan atail mour. Amen. Kumwail uhdahn pahn rooted nan atail mour, de pahn uhdahn kohdi wasa me pahn kak soandi ie. Eri, I kamehlele me komw pahn wekidekla. Amen. Komw pahn sohte memorize-te, de esehla, de padapadahngki, ahpw uhdahn e pahn change. E pahn change. Pwehki mahsen en Koht, mahsen mehn wekidala atail mour. Amen. Mahsen en Koht mehn kihong kitail, kitail en wehwehki dahme kupwure. Kaidehn kitail en loalokongkihla, de wehwehkihla, de marainkihla, ahpw sohte weweidki. Ih me keieu kaperen mwo. Amen. Kaperen douluhl ma kitail pahn padapadahngki de memorize ahpw sohte momourki. Eri kesempwal ong kitail pwehki momourki wasa, de ih wasa me Koht kupwurki komwi oh ngehi kitail en kak momourki mahsen en Koht. Amen. I kalahngankihong Koht pwehki ni ahi pil wie mwomwohd, wie kapakap, praise, worship, e kin mwomwen kohdi, mwomwen lihtail, rebuke seli. Amen. Ahpw kin kohdo mwomwen nan kapehdi e pil ekis mwomwen. Ngehi pil rebuke seli. Pwe I saik kang mehkot. Amen. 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 I men andihlong paliwere, I men andihlong ei madamadau. I men andihlong souls. Amen. Ni ansou me kitail worship, ni ansou me kitail men kaukaudek, soahng tohto pahn kohdohng komwi. Ma temptation me Krais alehdi nan sapwtehno, a ihs kowe oh ihs ngehi? Amen. Nan process me Krais mihmi loale, ieti, e pahn pwarsang. Ngehn Sarawi kahre Sises Krais nan sapwtehno, eri tepel ahpw kohdo kahre seli, ohla wasa me I leile, ohla wasa ie, wasa ko, wasa ko, pil koasokoasoang ong en wiahla takai oh pilawa. Amen. Eri ma ke pil wie kapakap, wie pil kakaisihsol, pil praise God, ieti, e pahn pwarsang. Amen. A komwi oh ngehi me Sises mahsanih, only the word of God. Ih me I koasokoasoia me kitail anahne rooted, de sinking mahsen en Koht en kak kohdi wasa me pahn kak kekeirda ie. Amen. Pwehki koasokoasoang pahn kohdo, de wiepen sampah pahn kohdo, mie peliepe me kitail pahn pelianki tepel. Amen. Eri Sises mahsanih, kaidehn pilawahte me aramas pahn momourki. Kaidehn pilawahte me aramas pahn nsenamwahuki. Amen. Mwahu, ke men ale pilawahn mwurin soahng koarusie. Amen. Ahpw met, kitail anahne kihong mehkot. Kilang, ma mie mehkot me force-i omw mour, ieu me, ni ansou me kitail mehmen, ni ansou me kitail desire for it, ni ansou me kitail tele, a Koht ahpw pahn, okay, I'm ready for you. I'm ready to pour. I'm ready to give it to you. A ma I sohte ready, I pahn wie kapakap, pil wie pirpirei, I sohte alehdi. Amen. Eri nan wihk et, kitail anahnehdi mehkot mwohn atail pahn kohwei oh pil share wei mahsen en Koht. Pwehki ih wasa me keieu kesempwal mwo, ni ansou me komw pahn kak sang wasaht. Hallelujah. Ih wasa me kitail pahn diarada ma kitail alehdi mahsen en Koht de soh. Ih wasa me kitail pahn diarada ma kitail audaudki de soh. Ih wasa me kitail pahn diarada ma mahsen en Koht uhdahn ruhte. Uhdahn kasongosongo, pil ehu uhdahn e pahn kohdo rehmw, e pahn pil kohdo rehmw. Eri mendahki, ma Sises pil go through, you and I, we have to go through. Amen. Hallelujah. Rahnwet I men shareong kitail the call of Moses. Moses, ansou me e alehdi pehker wet, e sohte alehdi wasa me soanamwahu, e sohte alehdi wasa me e malahn wie pakpak nan swimming pool, de mihmi nan hotel, de wie dakdak sidohsa, de wie memeir. E alehdi ansou me e malahn apwahpwalih mahk nan sapwtehno. Hallelujah. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Exodus 3, ni ansou me Koht pehker mouren Moses. Ansou me likwerih Moses, e likwerih sang ni tuhke ehu me wie lulul. Amen. Kitail koaros wadek wasao. Tuhke masekla. So, eh? E wie lulul. Moses ahpw pwurpwuriamweiki, soangen tuhke da ieu mwo. E mihmihte palio kilikilang me tuhke wie lulul ahpw e sohte kak mwomwohs, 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 ia, ia, ia. Ierman pil nda, e dehr sapwungala. Amen. Mwo masekala uhdahn, eh? Masi, masi. Lulla de pwupwudi tuhkeo. Komw pwuriamwei. Soangen tuhke me wie lulul ahpw sohte kak mehla, sohte kak pwupwudi, sohte kak kohla. Ahpw silieo wie lulul. Amen. Kilang, Koht sohte kak likwerih aramas me pwondahne. Soh, mehlel. Pwe Pwuhk Sarawi pil mahsanih, eri Moses, e malahn wie doadoahk apwahpwalih mahn ako. Mwein e sehse pahn depe apwahpwalih mahn ako. 40 years. Koht ahpw kilkilang seli. Ahpw Koht mwahngih. E ahpw kilangada Moses. 40 years e malahn apwahpwalih mahn ako. Wai irail nan wasa, ni nahna kan, me patapata kan, ni takai kan, ni pihla kan. Sohte lipilipil. In 40 years. Amen. Kelele 40 years met? Kanengamah. Omw special call kohkohdo. Amen. Koht mwein malahn wiewia iuk nan sapwtehno. Koht malahn wiewia mour nan sapwtehno me mihmi loale. Hallelujah. Sises, 40 40 days. Amen. Moses, 40 years. Pwehn kak kilangada en Moses eh mour wasao. Eri ansou me pwarehng Moseso, ni tuhkeo, Moses ah pwurpwuriamweiki. It's so amazed how the tree burned but cannot, you know, damage the tree. Lullul, ahpw sohte kak kohla. E ahpw keilahng wasao. Koht eri mahsanih, Moses, wasa me ke kesikesik ie, sarawi. Ke anahneki samwomw sandal kan. Pwe uhdahn sarawi. Amen. Koht uhdahn Koht en sarawi. Koht uhdahn Koht me uhdahn mwakeneken. Eri ma uhdahn en doadoahngkin komwi, en doadoahngkin ie, I anahne kihsang sandal. I anahne kihsang dahme mihmihte rei. Pwe se pil mwail kis, Pwuhk Sarawi mahsanih me, that Christ will come to the church that is spotless. Amen. Eri e kadehdehiong kitail me, ma uhdahn Koht en doadoahngkin ie, I anahne mweidala dahme I kolokol. Mwein ale ke mihmi wasa ieu me ke soangen lusdahla wasa ieu me ke ese me I kak mie ahpw duwehte I sohte kak pil pwe, oh sohte mwomwen open door ieu ong ie. Maybe because there is something nan ei mour, nan omw mour, wie kolokol te. Roman 12:1, e kadehdehiong kitail, meirongkihla paliwaromw. Pwehn wiahda meirong me momour. Ansou me kitail anahne mweidohng Krais atail mour, uhdahn kitail anahne kemehla soahng koaros me mihmi rehtail. Pwe ih me Pwuhk Sarawi mahsanih me ke anahne mweidala en wia mehn meirong. Ni ansou me re kin meirongkihla mahn akan, e kin kohkohla uhdahn nekida soahng koaros, eh? Pehsla soahng koaros. Pil duwehte komwi oh ngehi, kitail anahne uhdahn mweidala mehkoaros, en sohla soahng koaros me kolokol atail mour. Kilang, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, ansou me Moses kekeirda nan palaso, how many years? 40 years. E mihmi nan tehnpasen wasa me keirda ie, iei ia wasa? Isip. Ih wasa me alehdi ah loalokong, ih wasa me trainda ie, ih wasa me doadoahkda ie, ih wasa me soahng koarusie me mwahu e alehdi. Koht ahpw ale wahla wasa me ah father-in-law, wasa me mie, e ahpw kihong en apwalih mahn ako uwen 40 years wasao. Hallelujah. Mwein mie mehkot ke medemedewe nan omw mour, ke men alehdi de, ke men wiahla soahng kan de, iet akan, iet akan, iet akan de, soahng me ke kohkohla me ke saikinte alehdi, ahpw maing, I men padahkihong uhk, you will take it. Mwein ke wie mihmihte nan process. Ma Moses mihmi nan soangen sounpar ko, a ihs komwi oh ngehi, kitail sohte pahn pil mihmi loale? Eri ke dehr karoru en samwala, de tang, de mwahuer, de koskihong daulen, ke anahne patient. Amen. Mwein nan omw fellowship, mwein ke medemedewe dahme and keep moving. Jethro ndaiong Moses me iet pil, iet pil sounpar me anahne doadoahk ie. Hallelujah. Kaidehn pwehki dah serepein me pwopwoudki me kahrehda soahng. E kakete. Hallelujah. And Koht mahsanih Moses, I heard my people crying. I rongada nei aramas ko irail mie werwer sirisiri. I anahne uhk ken kohla wai irail sang Isip, kohla nan promised land. Moses ahpw pil kihda sin kahrepe. Maing, ia duwe I sohte kak wia mwohn aramas ko. I sohte kak wia mwohn. A ma re tekis ko. Hallelujah. Mie kei pak nan omw mour ke wia soahng. Ah, maing Koht, inou pwulopwul, inou soahng, I sohte kak wia mehn. Ma mwo I tengte pwihn ren wia. Ngehi, I pahn mihmihte nan soahng level. I pahn wiahte nan, I pahn uhdahte idawehn dahme I wia. Ahpw there is a call pohn omw mour so special me Koht kaunopadahng komwi, maing. Mwein ke mihmi nan process ehu me Koht mwahngiher iahd me pahn sair omw mour, kan pahn diarada me uhdahn ih met. Hallelujah. Eri ke dehr kilang uhk me ke ohl laud, lih laud, sounpar met, sounpar mwohte, pwulopwul. When God call people, nothing will stop you. Sohte mehkot kak kauhdi omw mour ni ansou me pehkoro mihmi pohn omw mour, ni ansou me Koht malipeiuk. E pahn mie ngihtete. Amen. Pwehki dah? Koht pehkere omw mour. Ansou me lel wasao, e ahpw tuhwong Pharaoh. E ahpw padahkihong me I anahne mehn Israel kan, Koht mahsanih me I pahn wai irail sang nan Isip, wai irail nan promised land. Wasa me se pahn kaudokiong Koht. Pharaoh sohte men kadar aramas ko. E ahpw kohdo rehn Koht oh mahsanih me e sohte kak iet, iet, iet. E sohte kak release aramas pwukat. Eri Koht ahpw kihong kahpwal, iei kihmwo. Soangsoangen soumwahu kei de soangen kahpwal kei me lelohng, e sohte pil men kadar. Ahpw ni ansou me kemehla meseli ko, ni ansou me dah? E kadar. Hallelujah. Maing ko, ni ansou me Moses kahre mehn Israel ko, irail ahpwtehn kakahk soangen mwein awa ehu ahpw pid, mwail ehu ahpw pid, mwail riau, a re tehnpehr complain, maing ko. Pwehki ni ansou me re pirekek, re tangatang kohdo pohn oahs ko. Nek, ih atail mehla. Ma kitail mihmihte Isip, kitail sohte pahn mehla. Moses, dahme kahrehda ke kahrehiong kiht nan sapwtehne, met se pahn mehla? Moses ahpw pil kohla rehn Koht oh kapakap. Eri Koht ahpw kihong irail miracle. Ia dahme? Soahng riau me I men share ong kitail. Keieu, deliverance. Exodus, me wehwehkihda departure, separation, go out. Exodus. Ia wehwehn Egypt? Home of souls. Home of souls, ih me kihpene soangosoangen ngehn kei wasao. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me wasahn bondage and slave, sin, iei Egypt. E wehwehki sampah wet, dihp, wasa me ke pahn tengala ie. Oh ih wehwehn Egypt en mwo, the home of souls. Soangosoangen ngehn, wiepen ngehn, ngehn saut, wulahni, dikedik, soahng tohto, mie wasao. Eri ansou me irail deliver, irail kohkohla wasa ong promised land o, paliwarail ko ieiang wasao, ahpw dahme tikitik rehrail, arail madamadau. Irail medewe honey, milk, chicken. See, Koht deliver irail sang nan Egypt. Ahpw re saikinte set free. God can deliver you, but you have to free yourself. Many of us, we have been delivered, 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 yet we haven't set free yet. It's not all about the location where they go. It's all about free your mentality. Pak tohto kitail mihmi nan mour souleng, atail mind soh clear. Pwelmasak. Koht sohte pahn set you free. Kowe me pahn set you free. I have to make a decision to be free. Dahme kahrehda deliverance? Yet I feel like I'm still stuck. Sises mahsanih, John 8:31. The Bible say, He say to the believers, "If you follow and obey my teaching and abide and continue, you will be set free." Ei pahn kak set free, I have to remain in the word. I have to continue in the word. But the best way, the best thing is, I have to obey the word. And then I will feel free. Ansou koaros ni ansou me I pepeikiong mahsen en Koht. Pepeikiong mahsen en Koht. Remain in the word. Oh, hallelujah. Mwein rahn siluh, rahn paisek, rahn limau. Yet, they end up 40 years in the wilderness. Why? Pwehki arail complain. E Koht me ah koasoia ih. E kisin mehkot ah medewe ih. E kisin mwo ah pil medewe ih. E soh kin wia soahng nan atail mour. Ma mehkot sapwung nan fellowship ah, ma pwurehng. Ma pwurehng. Ma pastor kohdo reh, ahi pahn medewe ma ih kohla soh. Ma I tehk mwahu duwen nan 40 years o, e malahn wiewia irail. Why? Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me from 20 years old up, e pahn anahne kihsang irail. Re sohte pahn iang pwedilong nan promised land. Did they follow the law? Yes. Ansouo? Yes. But did they end up in the promised land? No. Hallelujah. Mwein ale ke mihmihte nan level en pwehki mie mehkot ke wia. De mwein I saikinte lel nan irair pwehki mie mehkot wia. Eri Koht kihsang irail. Only two person left. Joshua and Caleb. They entered the promised land. Even Moses, e sohte pwedilong nan promised land. Hallelujah. Remember, the law cannot be So, ansou me irail lel mwo, irail ahpw kadar me ehk riemen. Because they have to start clean up that place. Ansou me irail kadar, irail kohwei kilang sahpwo uhdahn so plentiful of nice, good food. Fruits. And then they saw those giants. Report kohdo, all negative. Did the giant talk to them when they went and spied the land? And how come they say, "We cannot"? See, the problem is the mind. When they see, pwihn e sohte, ei, mwein pwihn kasengki. Eri mwein sohte kak wia mehkot. Sohte kak ieu re, no ka, diar. Re kohla spy wasao, re kilang te, mwahu. Dahme kohdo nan atail mour? E saikinte wia mehkot akan. Koasokoasoia ahi, sohte kak. Me, eh? And the two said, "No, we can." The Bible says that they were different spirit. Numbers 13:14. They were different attitude. Mary. Lord, give us that mountain. Kilang, mwohn pahn pwedilong nan promised land o, uhdahn ke anahne go through something. Koht pahn anahne wiahiong komwi, wiahiong. Ngehi me pahn pilada. Hallelujah. Nan ei mour. Joshua and Caleb, they were there also. Ahpw re iang pwihn me mehla, uhdahn pilada kitail nan ara mour en Koht. That's why they take the Israelites to the promised land. Eri I men wiahiong encourage komwi oh rahnwet, wiahiong rahnwet. The call of Moses. Nan wihk et, the main topic is one last call, huh? One last call. Ia duwe ma ihte rahnwet me ke wia sinsile? Ihs rehtail me saikinte uhdahn mweidala? Ahpw last call en, ke sehse dahme pahn wiawi pohn ahlen. Ke sehse dahme pahn wiawi mwurin met. Ma kowe emen me pil iang totowehier sarawi de fellowship kan de, ma ke pil sohte towe ahpw, ma kowe emen me ke pein kekehn me ke saikinte uhdahn mweidala mour, ansou mwahu met, ke mweidohng Krais omw mour. I pahn pekihda rehn praise and worship. Kitail pahn worship. Sang ni menseng en tohn met, mahsen en Koht me ke wie rongorong. Ma ke pil pwurehng anahne dedicate omw mour, pil ansou mwahu met. Ma ke men alehda wasaht me mwahu, ma ke men inangih dohmwen, a uhdahn ke pilada ke uhdahn pwurehng rededicate all your life to God. Soahng me ke anahne pekmahk. One last call. We don't know. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let's all rise. Just open your heart. Allow Him to minister to your life. Let the Holy Spirit minister to you. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Withholding nothing. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus.